জেলায় জেলায় মেলা হবে, হবে ক্যাম্প শিবির। সরকারি সব সুবিধার থাকবে হাতায় ভিড়। আধার কার্ড বা প্যান কিংবা কিষাণ কার্ড, বাকি যা আরো আছে মনে রাখেন স্যার। সব সুবিধা দিতে এখন হাতের কাছে প্রশাসন। সফল হবে, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। সফল হবে, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। 2023 Assembly chongbari swkangwi phairwrwk joto thwngrwng bodolnino chongbari kokpirmungo ongkhorjak. 2023 chongbarino kitingwi Poddo Bil hatio Tipra Mothani kwtal party office phiyogwi rwkha Tipra Mothani achukphang Bijoy Kumar Rangkhol. Oro o manjakkha ADC haphangni samung chariphang adong okra Yakchu Animesh Debbarma, samung chariphang adong Suhel Debbarma, MDC Robindra Debbarmano karwibo alaida adongrok manjakha. Constituency ni bisingo Poddobil bazar ni, bazaro no kaisa chini Tipra Mothani doli office phiyok rwkha. Chini doli office phiyoknai tini inaugurator hisabe chini party ni president sir DK Rangkhol tongo chwngbai. Tongo chini local oroni MDC, ADM mwchang Suhel Debbarma, mohila ni chini central president Swapna Debbarma tongo, MDC Robindra Debbarma, bibhinno adong tini o office no phiyok rwkha. Omo sudu election o samung tangnai ya, chini normal je party ni samung tangnani bagwi mo office no tini phiyok rwkha. Mo office phiyoknani bagwi local EM Suhel Debbarma initiative bai no mo office no phiyok. Hambai. কেন্দ্র রাজ্যের যোজনা পাইতে না আর ভাবনা, সব প্রকল্পের সুবিধা পাইবা হাতে হাতে। মেলা শিবিরে আসবে সময় মতে, জনগণের উন্নয়নে মাঠে এখন প্রশাসন। হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে নিশ্চয় প্রতি ঘরে সুশাসন।